Keerella assinoonni ayirradda daa''ataanonkenna harunsaanonke barra Sidaamu televizhiinenni qixxaabbino odoo haa'ne shinqoommo. Odoote ledo keeshsheemmohu ani Indiriyaas Baqqaliho. Sidaamu baanke xa noo deerri maa lawawo? Aantete ma gari ha'nanni hee'noyi? Baanke ninkera noonke kalaqantonke yaa halchote. Halcho calla assitaareti. Hekkotenni keeshshitino maykiro fayinaanseeti yitinayihuna. Maykiro fayinaanse yinanni su'mi dihee'rawo. Dipaartimente lekke gatawo. Heewisamaancho baanke ikkate. Mite mite baanke xa la'neemmo woyte mitte higge xoosse gobbate deerri kalaqqaana. Dagate fa'nitinote. Xa tini dagate baankeeti. Tenne yannara millissanni noo woxi hakkuyi gedensa sasu shoolu agani gedensaanni illete danfanni. Lowo birra amaditto geeshsha hakkoye lowo birra angatenni milli assite dandaatto. Beeqqo maa labbawo? Wona xa mootimma jawiidi darga amadde loossanni noota la'nanni. Mittu kaf lowo sheere amadino yinannihu onte persente alee difajjinanni. Onte biliyoone wonsha hasiissanno kaapitaale taaricho kalaqqanni noona nooti millimillono. Xa uurriteeti noohu sheere dirre difajjinanni. Baankete liqoo adhaahu woy minu noosi manchooti woy hakkuyi aleenni wowe amadisiisa dandaa manchootina. Mine nafa karaayya'ate lowo geeshsha qarra ikkino. Ani nafa kawira daye kae mine nafa karaayya'ate qarramme ikkinoommo. Ninke haaru dirinni baanke looso hanafateeti mixi'ne milline hee'noommo. Badheessu yannanni hanafe xaaddino xeenu anjenni kalaqantino meellinni laalchunna laalchimmate anje gargaratenni daga hudidhannokki assate addi illacha tunge loonsanni hee'noonnita Sidaamu Dagoomu Qoqqowi Mootimma Gibrinnu Biiro xawissu. Biirote sooreessi Kalaa Mesfin Qarrehu Sayinsummo diro xeenu anjenni lemiina shoole kume hektaare baatto aana winxoonni gidi wo'munni wo'ma yaa dandiinanni deerrinni ba''asi xawisino. Tenne riqiwateno tonaa lamala miiliyoone woxu fulonni riqiwote looso loonsanni hee'noonnita buuxisino. Xa assinoommo keenonni lame hinge sase hinge towaanyo assineenna tonaa sette kume alee ikkitanno badalanna hektaare tonaa sette kume alee ikkitanno hektaare badalate gidinna lamala kume ikkannohu wahete gidi mitteenni lemiina onte kume ikkanno hektaare lemiina onte kume hekitaare ikkitannoti badalatenna wahete gidi co'o yee nafa ba''a hoogirono lowo laalchimmate anje leeltanno woyi mitowa baino noo gedee baino mito mitowa kayinni burke laalate widira higeeti harinohuna Federaalehu xeiwa ninke uminkenni wonsha hasiissannonke yine 2 kume kuntaala badala hirreeti shiqinshoommo yaate. Kuni federaalehu iilla geeshsha 2 kume qarru bati'riwanna roore moolle ganteenna mitore mannu adhikki gatino. Mitowa burke adhanno, mitowa giddo kaasiriwa shaana itanno, mitowa waheno kaasiriwota hatti iilliteenna itannona mitowa roore qarru kalaqamiwa በተለይ tenne gammoojjaamete woraddara Lokkao, Alatta Cuukko'o, Darrao, Boona Gaangaawanna Cabbenna Hokkote lainohunni tenne akkawaawera sa'ne sa'ne badalate 2 kume kuntaalo qoqqowu deerri hirre worroonnihano togoo qarri iillanno woyte mito woyte hedeweelcho dano ka'anno daafira yine uyinoonnihaati iillinshanni hee'noonnihu. Xaa geeshsha ontaayinna shoyilliina honse kume kuntaala alee ikkannoha sinde iillishate dandiinoonni. Sagalete anjenni hudete reqeccaabbino layina 2 kume 865 ikkanno manni sagalete kaa'lo assateno haranchonna seeda yanna mixo amande loonsanni hee'noonnitano qummeessino. Konninni kainohunni mageeshshi manni hudi'rawo yaannotano keennoommo. Konninni yawu kuni gide bainsa manni mittimma mine gashshino manni la'niro layina 2 kume 469 mannaati. Layina 2 kume 469 mannaati yaate. Kuni maatete deerri la'niro 4 lemiina 2 kume 801 mannaati mitteenni ikkaahu. 702,001 mannaati tenne sagaletenni gidu baeennansa hudirara dandaa yaannoha keenne ka'ne bandoonnihu. Harancho yanna giddo kuni mannira gidu iillawo gede assate loosooti loonsoommohu. Sai aganira 2 doyicho xa gide iillishate dandiinoyi. Kunni mannira 702,001 manninni amande gide iillishate loosooti iillinshoyihu. Konneno yaw federaalete ledo hasaambe ka'ne federaalete ripoorte assineenna federaale kaa'lo assitannaati kuni gidi shiqanohu. Umi doyicho beenke ka'noyi, layinki doyicho xa woraddate beenkannaati leellahu. Aanteteno sagalete anje mitiimma tirate fano baatto baalanti goyirete wixinni diwantanno gede assateno babbaxxitino uurrinshubba ledo qinaambe loonsanni hee'noonnita kule, dagoomuno uminsa kakkaooshshe assa hasiissanno gede sokka sayisino. Seeda yannanni kuni manni teyo sagale hattee uyinummorono ga'a loosi'ra hoogironna konni qarri giddonni fula hoogiro mitiimmate giddora eara dandaanno daafira konni mannira kiisote gidde aa hasiissanke yine qoqqowu deerrinni 24 miliyoone birra maddambe 24 miliyoone birrinni kiisote gideeti shiqinsha hee'noonnihu. Tenne ekistenshinete agelgiloote yinoonni garinni horonsirihura NPS no Yuuriyano madaabara garunni horonsirihura baatto halallitte baatto ikkite, caffaame baatto ikkite, shota baatto ikkitinokkiwa, bushshu du'mino bushshi noowa, shota bushsha ikkinokkiwa, baatto shota ikkitukki bushshu shota ikkinokkiwa, du'mu bushshinna caffaame baattora gidu gatino. Layinkihu waa geissanno istiraakchere yinayita gate woyim badalate gideno badalateno ikko gaashete giddo waa geisate dandiinanni istiraakchere tayrijete yinanni faranjete afiinnina kooficho kooficho raayineenna hakku koofichi giddo wayi ge'a woyte togoorichi qarru kalaqamaata gargarate dandaao. Xa togoore la'neemmo woyte wona kayisummonte gede gatato afidhinorino togooha loosidhuri yinoonninsa garinni garunni loosidhu daga gatatooti afi'rino gidinsa. Hakkii sa'nohunni ergete mite injo heedhaankewa gorsu looso harashine hara hasiissanno. Konni ka'irano xaano tayxe baxxinohunni gorsu looso halashine ha'neemmo yine mixo amande hee'noommona xa gorsu looso harashine ha'nummoro injo noonkewa baalase gorsu looso haransine halashine hara konne qarra tidhinanni. Babbaxxino korkaatinni mulqantino baatto haqqu kaashshinni wirro latisatenni ilama wayinni agarrannita ikkase qoqqowu eote biilloonyi xawisi. Tenne xawinsoonnihu biilloonyu loosaasine Daarrate woradira haanju harumi malaate woratenna mitte qarraataame maate mine minate amanyoote harissu yannaraati. Ledonniti tittirote odoo noonke. Tayxe qoqqowu deerrinni 300 miiliyoone aliidi chigginye kaasate amandoonni haanju harumi biso ikkitinota qoqqowu eote biilloonyi loosaasine Daarrate woradira Qawaadu umi dirimi rosi mini giddoonni kaassino. Biilloonyu sooreessi kalaa Hayilu Guduriyu assino hasaawisinni kalaqamunni latte aamantino baatto mannu assooshshinna babbaxxino korkaatinni mulqantinota wirro latisatenni albi akati widira qola tenne ilama wayinni agadhinannita xawisino. Tenne bushu widira higge soorrantino diilallo raga amaddawo gedenna danchawa higge soorrantawo gede assate Kaaliiqi kalaqe uyinonketa dancha baatto uddisiise uyinonketa hunnoommota hattee wirri assine uddisiisate kora amande loosa hasiissahunna diilallo busha widira higge soorrantinota danchu widira qolle soorrate loosi ninkeeti agadhawo. Loosaasine woradaho haqqu kaashsho latisate ledora aganu baatooshshinsanni bocce Qawaadu quchumira mitte qarraataame maate mine minate sumuu yite loosu giddora e'inotano sooreessu lede huwachishino. Xaphoomu loosaasinenkeno ninke manna ikkankenni mannaho teera hasiissanke uyitawotati amaddeewu manchu beettira babbaxxewo qarri iillawo hakimete gawajjo heedhawo gatto heedhawo te baala kayinni kaa'lamme halammeeti tira hasiissahuna tenne konni coyira halama hasiissanke yine ka'ne hasaawinsummo woyte Xaphoomu loosaasinenke hagiidhiteeti adhitinohu. Kaa'lammo bikkinni ga'a ninke wodhinoommo doni gobbate gedeno lawishsha ikkara hasiissanno yitawootaati amaddinohu loosaasinenke. Tenne kakkaonni lamenka coye konni woradi giddo tenne yannanni assateeti kawira dangoommohu. Eote biilloonyi dagate xaadooshshi dayrekitoreete dayrektere kalaa Mellese Dikehu, woradaho buxichu buxicho ikkinoha filatenninna wole dinyete barra uynikkinni basentenni hasiisannore shiqinshe mine minate looso loosa hananfoonnita coyi'rino. Buxichu buxicho ikkinoha komite uurrinse komite buuxxaa gede assinsummo gedensaa diiga ikkikki minate waanno alame ikkinohura noonse mini bainoha ikkinoha woradu giddo sasu doortino giddo sayikkiha buxichu buxicho ikkinota la'nummo gedensaanni katamu giddo tenne olliira yaate massineemmo yaannoha isera doorre haa'nummo gedensaanni minise diigamikki minese kushsheena assidhanno gede albaa qorqorrote mine minateeti wossannoommohu. Hattee gumulo gari hasiisannoha uduunnicho hirre gamba assine xa kuneeti laatto gari loosate hananfoommohu. Loosame goofe mininsara mitte lamala giddo sabba ganne garranfe qolle sai kayinni uddiraarinna qodhaarino mine higaa woyte mini uduunnino ledo loosate geeshshaati sumummete kalanqe hananfoommo. Minensa minate kaayyo afidhinoti qarraataame maate anninna ama biilloonyu loosaasine assitinonsa irkora lowo hagiirri macciishshaminonsata coyidhino. Qaaqquulli'yano labballu lameho meyaancho lamete. Hinge bashsho dodame dadda'leemmana aneno dhiwanna aguroommo. Hakkeeshshaanti afi'neemmore. Maya loosi'ratto? Afi'rummore afi'rummore loosi'nanni. Xandame dhiwanna enti loosonka hakkeya loosira. Heeshsho hee'roommoti intine woyyitanoeta laenna dassi yiinoe. Danchu coyi hagiirru callu macciishshamino. Mayite maassi'ratto yee? Mayitine ayya? Ki'nerano gedeno'ne togo asseenti Maganunti sekkineenti maassi'nini. Loosaasine woradaho haqqu kaashsho kaasatenna buxanete mine minate qeechansa fulate looso loossinota xawissino. Sidaami qoqqowi yaw haanja shaqqado baattooti. Tini shaqqado baatto amande hee'ne haqqu muramanni babbaxxewo qarri iillaata gargarate qoqqowu deerrinniiti haanja muro kaansanniti hee'noonnihu. Kuni yaw la'nohunni annu annunku anewi maa agarranni yaannoricho umisi qeecha fuleyo huneetaati noohu. Qarraataamma kaa'late ge wo'munku noo garinni mageeyaro dianfanni ግን noosi garinni lowoha dinanni shiima dinanni qarrame kaa'late manna dimaranxa wo'munku noosi yannanni noosi woxu geeshshaati manna qarraminoha kaa'lannohuna ninkeno ge noonke aaninni shiima birreno ikko woxeno shiima bande qarraminorira mine hooginorira mine minnammora uddano hoogira uddano kaa'lateeti kawi ga'a dangoommo. Woradu jireenyu paarte borro mini sooreessi kalaa Mulune Keamohu qoqqowu eote biilloonyi loosaasine woradu geeshsha maratenni haqqu kaashsho kaasatenninna noonsahunni kayisse buxicho maate mine minate loossino loosira woradu paartete borro mini su'minni galatasi shiqishino. Sai diro konni woradi giddono qoqqowuyti fayinaansete biiro hattono chigginye kaasse buxane lamete mine minte bilchaata looso loosseeti sa'inohu. Techono eote biiro tenne sufisatenna woradinke giddo loonsanni hee'noonni latishshirano irko assate albaanni eo gamba assate loosse daganke horaameeyye latishshu assate loossanni noo loosi ledonni tenneno tenne owaanterano daggino daafira woradu paartete su'minni lowo geeshshaati galatu nooehu. Ga'a gobbate ragiraanonna hexxo tuqqinanni qansoota kalaqate hundinni hananfe rosu looso kaajjishe hara hasiissannota Borrichu woradi gashshooti egensiisi. Woradu gashshooti 2014 rosu loosi jeefishsha keene 2015 rosu looso qinaawinoha assate hajo la'annonsa bissa ledo millimmote battala harisino. Ledote duunonke. Borrichu woradihu qaru gashshaanchi kalaa Deisa Samohu rosu mitte gobba lophora badhete miqicho ikkinota kule, miinju, poletikunna dagoomittete woyyaabbino daga kalaqate rosu minna hasiisannorinni irkisa qansichu wo'munku wayinni agarranni eeggooti yiino. Ledoteno gashshaanchu 2015 rosu wogga rosu loosira egenno afi'nohu egennosinni, woxunni, wolqatenni irkinse islanchu rosi aamameenna ga'a gobbate hexxo tuqqinanni ilama kalaqa hasiissannotano coyi'rino. Woradu Jireenyu paarte borro mini sooreessi kalaa Girmi Dangiso millimmote battalara assino hasaawinni, daga tantano tantanotenni hasaabbe rosu loosira assitanno irko albano jawaata ikka kule, wo'munku qinaambe heedhuro techo islanchimmatenni dirre leellanno roso boode yannanni ikkado guma maareekkisiisa dandiinanni yiino. Rosu minna borro mini sooreessi kalaa Nuguse Yunkihu, 2014 rosu woggara loonse sa'noonni loosi jeefishshanna 2015 maaro dirira loonsara amandoonni mixo tittirshunni millimmote battala beeqqaanora shiqishinoha ikkanna sa'u yannara laafu midaadi gede bandoonniri kifillatenna rosaanote rosaanotenna barcimu waaxo, konni albaanni minante gooffukkinni uurritino rosu minnanna labbino mitiimmubba 2015 maaro dirira adhite sa'a hasiissannokkitanna jawaata sharro xa'manno haja ikkas buuxisino. Millimmote battala beeqqaano uytino hedonni, rosu loosi mittu bisira calla tunge agurrannikkiha ikka kulte, techo leeltino mitiimmubba tirate aye yannarano badhera higgannokkitanna rosu mini fa'nama geeshsha agarranninsare fultannota coyidhino yaatenni woradu mootimmate xaadooshshi borro mini odeessino.